Peneka Nuan. Tuhan ku ka nyadi perengka Nuan. Tuhan beri ku ati Nuan. Ati ti penuh enggau pengerindu. Awakka aku ulih ngereja pengawa Nuan di dalam dunya tu. Tuhan iring meh singkangku, pegai meh jariku. Beserta nuan ku enda takut, nujah api enggau duri, nengah au gelombang. Tuhan nuan ngerabai ku, endur aku berindu. Semina nuan aja ti ulung pengidupku, ku muji nuan Tuhan. Tuhan tu meh pengidupku, nyerah semua iya ngagai nuan. Gaga meh aku Tuhan nitih penegak nuan. Ku ka nyadi perengka nuan. Tuhan beri ku ati nuan, ati ti penuh enggau pengerindu. Awakka aku ulih ngereja pengawa nuan di dalam dunya tu. Tuhan iring meh singkangku, pegai meh jariku. Beserta nuan enda takut, nujah api enggau duri, nengah au gelombang. Tuhan nuan terabai ku, kurang ku berindu. Semina nuan aja ti nulung pengidupku, ku muji nuan Tuhan. Shalom menyadi terkindu dalam Yesus Kristus. Selamat hari Minggu. Kita bertemu baru uh, semayang hari Minggu baka ke pagi tu ya. Uh, kena ke 1 hari bulan 8. Kita udah masuk bulan 8. Nak berasai kita udah datai bulan 8. 4 bulan lagi kita nyau apus ke tahun 2021 tu. Puji Tuhan. Uh, kita lagi diberi Tuhan berkat uh, pengerai, Tuhan lagi meri kita berkat penyamai, uh, Tuhan meri berkat uh, penghidup kita ya. Taja pun bisi bala kita ti kena uh, penyakit, kena uh, sakit, uh, kita bersyukur uh, kita nemu. Tuhan in control lalu kitai nemu diri kitai tu agi ba dunya tu neh ya. Lalu aku ngelalu ke semua penatai kitai tai sama enggau sembahyang pagi baka pagi tu ngelalu ke bala kitai ari Saint Peter Church Johor, Saint David Church Melaka, Port Dickson Anglican Centre, bala kitai ari Arau ya pia mega Kemaman enggau bala alumni kitai ti enggau kitai sembahyang baka ke pagi tu. Lalu ke penatai kita Tuhan memberkati kitai semua ya. Kitai agi ulih ninga kitai lagi betemu sembahyang secara online baka ke pagi tu. Puji Tuhan. Ya kena kitai ngemun ke servis kitai aram kitai nyerahka secara peribadi diri kitai lalu nyerahka servis kitai tu ngagai jari Tuhan. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami di serega, kami terima kasih ke pemanah nuan. Kami agi ulih betemu enggau bala menyadi kami besembahyang secara online tu. Terima kasih laban oleh berkat nuan kami udah masuk ngagai pun bulan 8 diiring nuan oleh pengasih nuan kami agi regas, kami bisi agi pengering. Terima kasih Tuhan lalu kami nyerah ke servis kami tu semina ba jari nuan ti kudus, nuan ti ngiring kami lalu ngagai bala menyadi kami ti enggau sembahyang ke pagi tu, ruang bilik ti enggau sembahyang pagi tu dini pun sida iya, sida iya nunga TV, sida iya nunga laptop, sida iya nunga handphone ataupun tab. Oh Tuhan, nuan tetap enggau sida iya, Roh Kudus ngiring sida iya. Sida iya tetap teguh bepegai ba nuan. Nyerah mega ngagai Larry Don Umpat ti mai jaku kongsi ke pagi tu. Oh Tuhan, nuan dah nepu ke jaku nuan ba mulut iya. Awakka utai ti sebut iya nya, awakka nyebut agenda nuan, peneka nuan, ukai peneka tubuh enggau dagin iya tang nitihka peneka nuan. Lalu pia mega nuan nerang jaku nya ngagai semua kami ti enggau servis ningaka jaku nuan nya buka ti nyuka dunya kami. Terima kasih Tuhan kami nyerahka servis kami peribadi kami ke pagi tu semina ba jari nuan ti kudus dalam nama Tuhan Jesus kami dah besampi. Amen. Shalom semua menyadi dikerindu dalam Jesus Kristus. Ditu kitai datai ba jaku pemun. Jaku pemun kitai ku pagi tu diambi ari 1 Peter ba 4 ayat 1. Nya alai laban Kristus udah natka tubuh diri diperinsa, runding kita pen enda tau enda mega sebaka enggau runding Kristus. Laban barang sapa udah natka diri diperinsa batang tubuh, enda agi bedosa. Nya jaku pemun kitai ke pagi tu. Tu kitai datai ba mulia, aram kitai sama-sama chum mulia. Muliaka Yahweh dalam endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai, Raja Serega, Yahweh ti Madu Bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih su Nuan. Kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus Anak Tunggal Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muakka kanan Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Madu Tinggi. Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus dalam mulia Apai. Amen. Besampi ke diletak ke minggu tu sama-sama kitai. Tuhan Yahweh ti Madu Bekuasa, ti ngasuh Roh Kudus Nuan nyadika pengidup enggau penampak eklisia Nuan, buka ati kami ngambika kami ngelala pemesai pengasih Nuan. Awakka kami tau mansutka buah Roh dalam pengerindu enggau pengaga enggau selamat. Ulih Jesus Kristus, Anak Nuan, Tuhan kami, ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku la ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Aram kitai diau jenuh, kitai ka ningaka Tuhan bejaku. Bacha diambi ari bup Ezekiel bagi 36 ayat 16 ngagai 27. Pengidup Israel ti baru. Ku tuhan bejaku ngagai aku, Anak mensia, lebuh orang Israel diau di menua sida empu, sida ngamahka menua nya ngena chara sida idup enggau ngereja utai. Aku ngumbai ulah sida enda tuchi baka pengamah indu ke datai kain. Aku neju sida ngasaika pengingat Aku ketegal pengawa sida ke udah bebunuhka orang di menua tu, enggau ketegal engkeramba ti udah dikena sida ngamah menua tu. Aku ngukum sida ketegal jalai sida idup enggau ulah sida, lalu Aku ngambarka sida ngagai menua bukai. Enda milih kini ke tunga sida bejalai. Sida mai pemalu ngagai nama Aku ti kudus, laban orang deka nyebut, Tu bala nembiak Tuhan tang sida dipejalka ninggalka menua diri. Utai tu ngasuh ati Aku irau, irau ke nama Aku ti kudus, laban orang Israel udah mai pemalu ngagai nama Aku di sebarang endur sida bejalai. Nya alai, beri pesan Aku, Tuhan Yahweh orang Israel, Utai ti deka dikereja Aku nya ukai ke penguntung kita orang Israel, tang ketegal nama Aku ti kudus, ti udah kamah laban kita di semua menua ti udah digagai kita. Lebuh Aku mandangka pengudus nama Aku ti besai, Nama ti udah kamah laban kita di semua menua nya. Nya baru sida deka nemu Aku nang Tuhan. Aku, Tuhan Allah Taala udah bejaku. Aku deka ngena kita nunjukka pengudus Aku ngagai semua bansa. Aku deka ngambi kita ari semua bansa enggau menua. Lalu mai kita pulai baru ngagai menua kita empu. Aku deka mechakka ai ti besi ngagai kita, lalu nuchi kita ari semua engkeramba enggau ari semua utai bukai ti udah ngamahka kita. Aku deka meri kita ati ti baru enggau runding ti baru. Aku deka muai ati kita ti kiah ti digaga ari batu, lalu meri kita ati ti ngasi. Aku deka nyimpan roh Aku dalam kita, lalu Aku deka ngasuh kita nitihka adat Aku, lalu bejimat ngasika semua pesan ti udah diberi Aku ngagai kita. Tu jaku Tuhan. Salam bala menyadi ti dikerindu nama Jesus Kristus. Aram kitai sama-sama macha Mazmur bab 16 ayat 1 sampai 11. Jaga aku, O Yahweh. Aku ngarapka Nuan meri aku pengelikun. Aku nyebut ngagai Tuhan, Nuan Tuhan aku. Semua utai ti manah ti dikemisi aku datai ari Nuan magang. Naka meh pemanah bala nembiak Tuhan ti tetap ati ngagai Iya. Aku bisi amat ati deka begulai enggau sida. Orang ke nyembah petara bukai deka ditinggang mayuh macham penusah. Aku enggai enggau sida ngenjuk piring. Aku enggai nyembah petara sida. Semina Nuan aja, Tuhan, ke dikemisi aku, lalu Nuan meri aku semua utai ti dipeguna aku. Pengidup aku ba jari Nuan. Naka meh pemanah pemeri ti beri Nuan ngagai aku. Naka meh pemanah sida. Aku muji Tuhan laban Iya ngiring aku. Lalu lebuh malam hari, ati aku empu ngajar aku. Aku seluran nemu Tuhan bisi enggau aku. Iya semak aku, lalu nadai utai ulih ngelebuka aku. Nya alai, aku meri terima kasih sereta gaga ati, lalu aku berasai likun, laban Nuan nyaga aku ari kuasa pemati. Aku udah betuaika Nuan enggau ati ti tetap. Lalu Nuan enda ninggalka aku di dunya pemati. Nuan nunjukka ngagai aku. jalai ti nuju ngagai pengidup. Ati aku gaga laban Nuan bisi enggau aku, lalu ati aku lantang belama iya. Mulia ke Apai, ke Anak, ke Roh Kudus, baka mulia iya kelia, kemaya tu lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Bacha penyanggup baru diambi ari satu Peter bagi empat ayat satu ngagai 11. 1 Peter bagi empat ayat satu ngagai 11. Nya alai laban Kristus udah natka tubuh diri diperinsa, runding kita pen enda tau enda mega sebaka enggau runding Kristus. Laban barang sapa udah natka diri diperinsa batang tubuh, enda agi bedosa. Ngambika iya, kenyau ari diatu, nyentuk ngagai umur iya abis, enda agi idup nitihka pengingin mensia, tang nitihka peneka Yahweh. Udah chukup meh kita dulu suba ngereja utai baka ti dikerinduka orang bansa bukai. Kereja ti jai, ti kamah, mabuk, berami enda beiga-iga, berami ngirup, enggau besembahka engkeramba. Diatu sida tekenyit ati meda kita enda agi enggau sida ngereja utai nya, lalu sida bejai kita. Tang sida enda tau enda madahka pasal diri empu ngagai Iya ke sedia deka ngakim orang ke idup enggau orang ke mati. Laban nya meh kebuah Berita Manah udah ditusui ngagai orang ke mati, ngambika taja pan sida udah diakim lebuh sida agi idup, Baka semua orang bukai, ketegal semua utai ti udah dikereja sida, sida tau idup dalam roh baka Yahweh. Pengujung semua utai nyau semak. Nya alai diau menyana lalu disiplin diri empu, ngambika kita ulih besampi. Iya ke lebih agi seruran rinduka pangan diri, laban pengerindu muai mayuh macham dosa. Sambut pangan diri ngagai rumah kita, tang anang mut-mut ngereja nya. Laban kita udah diasuh Yahweh ngibun pemeri ti diberi Iya. Kena meh pemeri nya nulung pangan diri. Lebuh kita bejaku, kita patut bejaku baka ke nyebut jaku Yahweh. Lebuh kita mela orang, kita enda tau enda ngereja nya ngena pengering ti diberi Yahweh. Ngambika Yahweh dipuji dalam semua utai ulih Jesus Kristus, bawaka Iya bempu mulia enggau kuasa belama-lama iya. Amen. Tu jaku Tuhan. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Sama kitai betemu baru baka ke pagi tu. Sebedau kitai datai ba siku kunsi, aram aku mai kitai dalam sampi, besampi kitai. Tuhan Apai kami ti meda bekuasa, semua puji basa semina ba nuan siku aja. Iya nya Tuhan, pagi tu uhh iring kami Tuhan Jesus kelebih agi kami ngangau ke Roh Kudus nuan bisi enggau kami ke pagi tu Tuhan Jesus kelebih agi aku ti ka mai jaku kunsi nuan Tuhan Jesus. Tuhan nuan meri ka aku penemu dalam jah penemu ti datai ari nuan Lalu berekat ke mega Tuhan Jesus ngagai bala menyadi kami ti benung enggau kami ke pagi tu ti bisi enggau kami laban nuan udah matak kami tama kitu Tuhan Jesus lalu berekat ke Roh Kudus nuan beserta enggau sida iya Tuhan Jesus. Tuhan iring aku lalu berekat ke setiap iti ti deka di kedatai ke aku lagi Tuhan Jesus utai ti deka di engkebang ke aku lagi Tuhan Jesus nuan bisi enggau aku Bagi tu. Terima kasih Tuhan lalu berkat Yahweh ti meda bekuasa meruan enggau kitai semua. Di dalam nama Tuhan Jesus. Amen. Bala menyadi dalam Jesus Kristus ya. Aku ka mai kitai meda siti ilustrasi dulu ya. Dulu menya ya lebuh aku agi rumpas ya rumpas uhh agi agi rumpas lah ya. Iya nya tadi ka bendar enggau sukan ya ka bendar enggau sukan. Lebih agi uhh aku agi minat dalam sukan belanda minat sukan main bol lalu utai uhh sukan nombor satu ku kelia iya nya lebuh agi nya rumpas iya nya badminton ya badminton. Lalu di dalam semua iti sukan tu utai ti dikenggai aku iya nya tadi training ya. Training utai ti ngasuh iya nya tadi menguji uhh kitai empu mental nguji kitai empu fitness ya. Nya ti tisa endar lebuh training nya kenggai sukan ka minat chukup ya. Tetapi apabila training ja sebut training ja uhh mental ya chukup. Utai ti apa nama nya physical, mental kitai nya labuh ya. Lalu ditu iya deka menuntut aku ya, menuntut kitai iya nya tadi disiplin ya lebuh kitai bisi training ya. Kitai training disiplin kitai ti tinggi ya. Ya kitai harus datai aaa ba masa ti udah ditetapka jurulatih ya lalu gari ti dikena kitai ya bedau agi kitai ninga ya ti kitai laun datai memang kena terpalit lah ngena jaku tauka punishment ti diberi jurulatih ngagai kitai ya. Nyung ujung kitai tadi mental ya kitai mental tadi jurulatih nyu tadi dikumbai kitai jurulatih nyung ujung ke ah jurulatih lah ah utai nya lah ya. Tang lebuh kitai bisi disiplin lebuh kitai bisi pengadang lebuh kitai bisi besedia aaa dalam apa pun situasi training planning nya training nya tadi ya iya nya tadi iya pasti deka mai tauka mansut ke siti asil aaa asil lebuh kitai aaa betanding tauka di dalam game ya aaa lalu utai nya menuntut kitai kepuasan. Iya mai kitai bulih pemenang ya. Pemenang lebuh bisi kepuasan nya tadi ya. Lalu kitai pasti akan gaga ati lalu kitai bisi pasti lantang ati. Nya ti dirasai apa nama nya situasi lebuh kitai dalam sukan ya kepuasan bisi ba kitai mental tapi nya lah mental nya utai disepi kitai chukup merinsa ya. Lalu nama konteks iya ngagai pelajaran kitai baka ke minggu tu? Ba minggu nyin kemari, dia rasul Peter bejaku ngagai kitai tentang dua bengkah pengeransing iya ti menuntut kitai ya menuntut kitai ngagai apa nama nya ti bisi atur pendiau diri kitai empu bala menyadi ya. Iya nya tadi besediaka besaksika pemendar. Pemendar iya nya nengah teladan ya, nengah teladan taja pan diau di dalam pemerinsa ya. Tu utai ti ulih dipeda kitai ba minggu nyin kemari. Lalu aku ka mai kitai baru pulai baru ngagai pun aaa apa nama surat ti ditulis oleh Peter. Iya nya tadi iya nya tadi nama tuju Peter nulis surat ngagai orang Kristian ti ngachir. Kitai harus ingat nya tadi nya pun iya. Ya ti kitai meda dalam apa nama nya pun aaa apa nama nya surat ti ditulis Peter iya nya tadi tujuan iya. Iya nya tadi iya nulis surat nya tadi ngambika orang Kristian di menua ti ngachir nya tadi sida iya tadi aaa apa nya ulih tan ya tan lebuh kena pemerinsa ya ketegal pengarap sida iya ke Kristus. Lalu sida iya diperinsa tadi munyi tudah ditusi aku laban sida iya tadi enggai nyembah iya nya tadi Kaisar Rome aaa Kaisar Rome pemerintah menua Rome ya. Nya kebuah Peter nulis surat tu tadi ya. Nulis surat ya ngambika apa nama nya orang aaa dikena perinsa nya tadi sida iya tan dalam pemerinsa iya. Lalu lalu utai nya tadi bepun ari nama iya nya ketegal pengarap sida ditekan oleh menua Rome ya. Nya konteks pun kitai suba ngambika kitai nemu nama tuju iya, nama kaitan iya enggau minggu tu ya. Ba minggu tu kitai deka nyambung baru iya nya tusun jaku kunsi iya nya ti dibacha anak uhh menyadi kitai tadi iya nya satu Peter bagi empat ayat satu nyentuk ayat ke 11 ya. Lalu ditu aku ka mai kitai meda siti rambai jaku iya rambai jaku nya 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 tadi tan dalam pemerinsa ya. Munyi tu dah dibacha kitai tadi apa nama menyadi kitai tadi ya. Ditu aku deka mai kitai ya tauka kitai ulih meda tauka ngasaika aaa nama situasi rasul Peter nya ngujung ke meransang orang Kristian ti ngachir nya tadi ba sebelah menua Asia sereta mega ngagai kitai ke sehari tu bala menyadi. Iya nya tadi tentang nat Iya nya pemerinsa ti ditatka Kristus ya. Lalu nama ti dulih diasaika kitai? Iya nya kitai deka bulih pengadang ti datai ari pemerinsa Kristus nya tadi. Aa ba pengujung ila bala menyadi aa dia kitai meda orang Kristian ti diau di dalam disiplin aa disiplin Tuhan sida deka nerima pengaga ati ya sida deka bulih pengelantang ya lalu uhh pengelantang nya tadi aaa dikenataika lebuh kemuliaan udah dipandangka iya nya lebuh Jesus Kristus datai kedua kali ila. Tang taja pan baka nya bala menyadi iya uhh menuntun kitai ya. Iya nya tadi kitai harus bepun ari pendiau. ti diubah sereta disiplin kitai ti tinggi ti ngepun tauka ngibun pemeri ari Yahweh ke kitai. Ya. Ditu aku ka mai kitai meda dua iti poin ti ka dibai ku peratika kitai. Ya. Poin ti keterubah iya nya tadi sedia natka pemerinsa. Bala menyadi dalam Jesus Kristus. 2000 taun ti ka udah, iya nya Jesus Kristus udah nat ke tubuh iya diperinsa ketegal apa nama nya dosa kitai, penyalah kitai mensia. Iya udah nebus ke kitai, ya. Iya udah nebus ke kitai. Nya kebuah Peter mega ngasuh kitai tauka runding kitai aaa iya nya tadi runding orang Kristian enda tau enda sebaka enggau runding Kristus. Runding ti dipadah ke Rasul Peter ditu enda tentu nyemetak bendar di dalam Bup Kudus kitai ya. Enda tentu nyemetak bendar di dalam Bup Kudus kitai Iban ya. Tang lebuh kitai manding tauka meda reference ti bukai ya iya nya tadi Bup Kudus ti bukai ya baka kitai reference merujuk ngagai buku Bup Kudus aaa English version ya kitai meda di dalam apa nama nya bahasa Malaysia ya lebuh kitai meda di dalam bahasa Indonesia iya lebih agi nyemetak ya lebih agi nyemetak bejaku ka tentang iya ngasuh nembiak Kristus nya tadi ngerasukka senjata Yahweh. Ya, ti dalam English iya dikumbai kitai arm ku iya arm bersenjata. Ti dalam bahasa Indonesia iya lebih nyemetak ku iya mempersenjatai ku iya ya. Nama kebuah ngambika orang Kristian tu tadi aaa Peter tu tadi nuju surat ngagai orang ti ngachir orang Kristian ti ngachir tadi ngambika sida iya ulih tegap di dalam pengarap sida iya. Dia kitai meda tentang aaa pemerinsa ti didetat ulih orang Kristian lebuh sida diperintah ulih Rome ya. Ngagai kitai sehari tu mega ya. Kitai nadai jauh bida ari orang Kristian ti ngachir ba menua Asia. Lalu kitai sehari tu mega nerima pemerinsa kena tekan ketegal pengarap kitai di menua kitai di Malaysia tu bala menyadi ya. Kitai ulih meda ya, kitai ulih meratika nya laban kitai begulai dulu dia. Iya nya kitai ulih meda uhh apa nama nya kitai sehari tu nerima pemerinsa uhh pemerinsa kena tekan ketegal pengarap kitai. Kitai disekat ke pengerembai pengarap kitai. Hak kitai mega nyadi diskriminasi ngagai pengarap kitai ya. Bup kitai, kitai ulih merati bup kitai palan rumah Tuhan mega nyadika isu, buku nyadika isu ya. Lalu ukai semina tang diaja bala menyadi dalam Jesus Kristus ya. Dalam kitai tauka bala anak kitai ti ka minta masuk tama ngagai APTA ya ngagai sekula ti tinggi tikas ti tinggi agi. Lebuh kitai minta pengawa kereja ba sektor uhh ba awam perintah ya kitai sebaka ka dianak tiri ka perintah. Terang jelas bala menyadi ya mayuh utai ti udah dipeda kitai uhh kesaksian ti dipeda kitai lebuh Bala anak kitai ti ka nyambung belajar ya walaupun sida iya straight A ya straight A tapi lebuh sida iya apply ngagai PTA nadai bulih. Nya peda kitai bala menyadi dia kitai ulih meda kitai bangsa kitai pengarap kitai udah kena tekan. Baka nya mega lebuh kitai meda apa nama nya bisi jawatan kosong di dalam perintah. Lebuh kitai ngisi. Ya, lebuh kitai ngisi jawatan kitai meda ya berapa iku ja kitai Iban bangsa kitai bang nama nya pengarap kitai ti bisi dipilih di dalam uhh ngisi jawatan nya bala menyadi. Nya ulih dipeda kitai nya mah pemerinsa ti dipeda kitai. Semua nya diskriminasi bala menyadi ketegal kitai ditekan ya tekan oleh pemerintah menua kitai. Lalu nya kebuah sehari tu Peter meri kitai jaku peransang ya ngambika kitai mega ngerasukka senjata nya ti kedeka Peter. Iya ngasuh kitai ngerasukka senjata Yahweh ya ngambika kitai tadi tetap tan sereta tegap di dalam pengarap kitai. Nya kebuah iya. Ya. Lalu ba orang ke lemi bala menyadi, kitai ulih meratika tu. Ba orang ke lemi, sida iya sanggup nyual pengarap sida iya ngambika sida iya. diterima tauka ulih masuk tauka ulih ngisi tauka memenuhi syarat lebuh sida iya bepinta kereja lebuh sida iya nyambung sekula sida kelebih tikas kelebih agi. Epesus bagi 6 ayat 13 ku iya. Nya alai rasukka semua senyata Yahweh ngambika kita tan lebuh hari ti jai nya datai, lalu lebuh kita udah ngereja semua utai, kita deka mengkang bediri tegap. Lebuh hari ti jai, ni maya hari ti jai bala menyadi? Yes, ditu meh hari ti jai nya. Kitai udah diau di dalam hari ti jai nya. Nya kebuah apa nama nya Rasul Paul mega nulis surat ngagai orang Efesus ngambika sida iya tadi tan di dalam uhh pengarap sida iya. Nya kebuah iya ngasuh ti ngerasukka senjata Yahweh nya. Lalu nama senjata ti diasuh dirasukka ba kitai? Ba Efesus bagi 6 ayat 14 nyentukka ngagai ayat 17 Rasul Peter madah ngagai orang di Efesus. Iya nulis surat ngagai orang di Epesus. Sida iya mega nerima pemerinsa ti diterima orang Kristian sebaka enggau orang Kristian ti ngachir nyengkaum mega ngagai kitai ke sehari tu bala menyadi. Nama ditulis ulih Rasul Paul? Ku iya, Nya alai bediri kita lalu tanchangka pemendar nyadika belulang ba punggung kita, enggau pengelurus nyadika terabai dada kita, enggau ati ti seruran sedia deka nusi berita manah pasal pemaik nyadika kasut kita, nambahka nya ngambika pengarap nyadika terabai kena kita madamka semua laja ti beapi-api ti ditimbak Sitan. Lalu ambi pengelepas nyadika selapuk kebal kita enggau jaku Yahweh nyadika pedang roh kita. Nya senyata iya, ya. Nya senyata ti dasuh dirasukka oleh apa nama nya Peter ngagai kitai. Lalu bekenya meh kitai ulih natka diri ari kena perinsa ba batang tubuh kitai. Tang lebuh kitai bisi senyata ti diderasukka ba kitai, kitai ulih tan sereta ulih nguingka diri kitai ari dosa sereta diau enggau pengelurus di dalam Jesus Kristus, dalam Kristus ya. Kedua iya nya tadi nadai agi dosa. Peter bejaku ke orang Kristian lebuh runding sida iya ti udah sebaka enggau Kristus. Sida nadai agi bedosa. Kitai nadai agi bedosa lebuh kitai udah nukar tauka nguing runding kitai sebaka enggau Kristus bala menyadi. Lalu bekeni utai tu tau nyadi? Iya nya kitai harus nerima Kristus nya nyadika Juruselamat kitai. Ya. Laban kitai udah dibaptis enggau Kristus. Kitai udah mati enggau Kristus. Lalu kitai satu hari nanti ya, suatu ba hari ti ka datai ila ya, ai kitai mega deka diangkatka enggau Kristus. Nya semaya kitai lebuh kitai baptisa. Kitai dibaptisa secara roh bala menyadi lebuh kitai ngaku penyalah kitai. Kitai nguingka runding kitai sereta ulah kitai. Nya patut dikereja kitai. Dulu menya kitai nemu ya mensia balat amat bedosa. Tang pengasih Yahweh ke mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus ya ke dunya tu lalu Iya datai mai siti misi, iya nya misi nyelamat. Ke aku enggau nuan, bala menyadi. Ya. Iya nyelamatka mensia ari pemati ketegal dosa kitai. Lalu pengawa nya dikereja iya ba kayu regang. Ya. Lalu kitai diselamatka ulih pengeringat Yahweh. Lalu kitai diatu, bala menyadi, kitai ulih bebaik enggau Yahweh. Utai ti paling besai bala menyadi iya nya tadi semua penyalah sereta dosa mensia, dosa kitai udah dibuai ya sereta dosa nya bala menyadi nadai agi berkuasa di atas mensia, nadai agi berkuasa di atas nuan enggau aku sehari tu bala menyadi. Ari bacha uhh apa nama nya tadi penyanggup lama ke kitai iya nya tadi Nabi Ezekiel bagi 36 ayat 25. Aku deka merechikka ai ti beresi ngagai kita lalu nuchi kita ari semua engkeramba enggau ari semua utai ti bukai ti udah ngamahka kita. Tuhan empu udah milih nembiak Iya. Tuhan empu mai nembiak Iya pulai baru ngagai perintah Iya lebuh kitai. Muka ati kitai ngagai Tuhan. Dia kitai ulih meratika jaku Tuhan ngagai Nabi Ezekiel. Iya nya tadi iya empu, Tuhan empu, Yahweh empu deka merechikka ai ti beresi ngagai nembiak iya. Ya. Lalu iya deka nuchi kitai. Iya deka nuchi kitai ari semua engkeramba. Iya deka nuchi kitai ari semua utai ti ngasuh kitai kamah, dosa ti kereja kitai. Lalu utai ti paling besai iya nya sapa? Tuhan empu. Tuhan empu udah milih nembiak Iya, milih kitai sehari tu bala menyadi. Wah, puji Tuhan dini kitai ngiga utai ti aaa chukup manah Tuhan kitai Jesus Kristus nya tadi. Tuhan empu mai nembiak Iya pulai baru. Tuhan empu. Kitai meda Tuhan mai orang Israel pansut ari menua Ejip. Tuhan yang memimpin sida iya. Lalu ngagai kitai semua nya tadi lebuh kitai muka ati lebuh kitai nerima Jesus Kristus di dalam kehidupan kitai. Lalu nembiak iya deka dibaptisa secara roh oleh Yahweh. Ya. Soalan iya ngagai kitai. Adakah aku ngan nuan deka nulak keselamatan sereta pelin pemulihan aaa ti datai ari Tuhan empu nyadika tawaran Nya ngagai kitai deh. Soalan nya. Ketiga iya nya kitai bisi jaminan pengidup aaa ketegal ari kitai ti bisi senyata ti diberi Yahweh. Lalu senyata ti dirasuk nya tadi ba kitai berkuasa ba kitai lalu kitai nadai agi nitihka peneka mensia, peneka kedagingan kitai laban kitai ditu udah ngereja pengawa ti dasuh Yahweh ya. Udah chukup meh bala menyadi, udah chukup meh kitai ngereja penyalah tauka penyalah baka ke udah dikereja iya nya tadi pengawa ti udah dikereja orang Israel dulu menya ya. Rasul Peter mai kitai meda tauka ulah pengawa uhh dulu menya ya. Meda pengawa ti dulu suba ti dikerindu orang bansa bukai ya. Dia kitai meda iya. Iya nya tadi nama kereja ti jai, ti kamah, mabuk, berami enda beiga-iga. Berami ngirup enggau besembahka engkeramba. Ya. Nya ulah sereta pengawa orang Israel suba. Ya. Selain sida iya besembahka petara petara bukai, petara orang Moab, ya. Moab ba lebuh sida di menua Ejip lalu sida iya besembahka uhh Kaisar. Ya. Lalu nya kebuah meh Peter ngelara sida iya ngambi Ngagai kitai mega sehari tu bala menyadi. Kitai nadai beda enggau utai ti udah dikereja orang Israel. Kitai agi ngereja ulah ti kamah, kereja ti kenggai kereja Tuhan ya. Kitai agi besembah ke petara bukai ya kitai ulih meda nya. Kitai agi besembah ke engkeramba, kitai agi bemanang, kitai agi beburung, kitai agi ngereja genselan bala menyadi. Taja pan kitai udah nyadi orang Kristian, kitai tau meda nya. Ngereja ulah ti sebaka dikereja orang Israel, ya. Tang, kitai patut berubah lebuh kitai udah nerima keselamatan ti diberi ulih Yahweh secara percuma ke kitai. Ngambika orang bukai mega meda perubahan taja pan dalam kitai nya tadi kitai dikelese ulih pangan kitai, kitai dikelese ulih menyadi kitai lebuh sida iya bisi meda perubahan dalam kehidupan kitai. Lalu semua tu awakka Tuhan ti berkuasa di atas kitai. Nyadi, ngagai orang ti bedau arap, bala menyadi jaku tangkan Peter ngagai orang ke bedau arap, ku iya. Iya nya tadi sida iya empu apa nama nya tadi uhh deka nyerah diri. Sida empu deka nyerah diri. Sida iya empu deka bertanggungjawab ke pengawa ti udah dikereja sida iya lebuh maya penatai Jesus Kristus ti kedua kali. Kitai tau meda nya di ba ayat lima ya. Rasul Peter mega bala menyadi. Ditu Rasul Peter mai kitai beratika sejarah ya, sejarah zaman Nabi Noh suba munyi ti udah dikunsika Reverend John ba minggu nyin kemari. Ditu Peter meransang orang bukai ti bedau arap belajar ari penghakiman. Penghakiman zaman Noh ti udah ngeluska semua mensia ngena ai bah kecuali ngagai sida uhh Nabi Noh sida iya sebilik aja diselamatka. Ukai nama ditu iya nya ketegal Nabi Noh enggau sida sebilik arapka Tuhan. Arapka Tuhan taja pan Nabi Noh ngasuh sida iya nesal ati pertobatan ngaga pertobatan tang sida iya ngemelika ke agi Nabi Noh ya lebuh kitai meda Nabi Noh ngaga bandung sida iya ngemelika Nabi Noh ya. Ngagai kitai semua bala menyadi ya diatu kitai udah diau ba pengujung dunya tauka akhir zaman ya. Laban semua tanda-tanda nya tadi udah diayanka magang. Lalu seluruh gerija ngasuh kitai nesal ati. Dini-dini gerija iya ngasuh kitai ngaga pertobatan. Apakah kitai mega deka sebaka enggau zaman Noh? Enda peduli ke kangau nesal ati. Mensia enda peduli ke kangau Tuhan, ya, kitai ulih meda. Tang dunya ngemendarka pengawa ti ke enggai Tuhan. Kitai ulih meda dulu ditu LGBT, ha, utai bukai, ya. Aaa utai ulih dipeda kitai iya apa nama nya nekan orang bukai nya ti ulih dipeda kitai. Lalu utai ti lebih agi serius bala menyadi kitai ulih meda penyakit covid tu balat endar nakutka kitai mensia. Bermacham chara mensia begigaka vaksin sereta ubat ngambika virus tu tu apa nama nya virus covid tu corona tu tadi ulih pukas iya ulih punas. Ulih lus tang semakin kitai be apa nama nya saintis mengaga uhh bermacham-macham varian baru datai ya. Iya nya tadi kitai ulih meda bermacham-macham varian baru datai. uhh Enti baka ke kitai milih kerita sigi confuse mani kerita ti ka dibagi ti diambi kitai bermacham-macham corak ya rupa bentuk tetapi baka nya mega varian ya varian covid 19 tu tadi. Kitai nadai nemu lah ya. Siku pun nadai nemu ari ni asal uhh apa nama nya coronavirus tu. Ya nemu ku nya ari penyilap mensia tauka datai ari kekuasaan Tuhan. Siku pun nadai nemu semina Tuhan siku aja nemu bala menyadi ya Tuhan aja nemu. Kemaya hari tu kitai semina dalam Jesus Kristus aja ke nyadi pengadang kitai sereta harapan kitai ti ulih munas ka penyakit sampar tu ya. Lalu kitai ulih meda semua mensia enda ngira bangsa enda ngira pengarap. Semua mensia ditu iya nya tadi sida iya beguai-guai tauka pulai ngagai petara sida iya empu. Ha sida iya ngena pengarap ti bisi ba sida iya empu ya. Tang bagi kitai orang Kristian iya nya tadi kitai ulih meda di dalam dua bangsa Israel bagi tujuh ayat 14. Enti nembiak Aku ngemaruhka diri, besampi ngagai Aku, lalu ngelengkaka jalai sida ke jai, nya baru Aku deka ninga sida ari serega, lalu ngampunka dosa sida sereta ngeraika menua sida. Tu utai ti kedeka apa nama nya deka Tuhan kereja kitai bala menyadi iya. Nya ti kedeka Tuhan kereja ke kitai. Ngangauka Tuhan. Minta ampun ngagai Tuhan. Lalu yang pasti Tuhan deka ngeraika menua kitai seluruh dunya tu lebuh nembiak iya datai ngagai Tuhan. Poin ti kedua bala menyadi dalam Jesus Kristus. Pendiau dalam disiplin Kristus. Ya. Baka ni kitai nemu kitai ngintu pemeri ti diberi Yahweh? Ba pun ayat ketujuh, Peter meri kitai statement tauka jaku. Ku Peter, Pengujung semua utai nyau semak. Ya. Nama maksud Peter duduk ditu bala menyadi? Peter dekaka orang Kristian ti ngachir sereta mega ngagai kitai ke diatu ngambika kitai nemu kitai diatu nyau ujung udah diau ba ujung dunya ya lalu iya meri kitai jaku tangkan sereta meri jaku peransang munyi ke udah ditulis di dalam uhh ba Injil Matthew bagi 24 ayat 33. Ko Jesus bejaku, Baka nya mega lebuh kita meda orang uhh semua utai tu kita nemu iya, iya nya Jesus nyau semak udah datai ba mua pintu. Dia kitai nemu kerajaan Tuhan tu tadi nyau semak ba mua pintu. Diatu nandaka kitai udah ba akhir zaman ba pengujung ya. Peter madahka pasal ba pengujung dunya dulu ditu. Perintah serega udah semak ba mua pintu. Semina nganti Tuhan Jesus nukang aja tauka nyilak pintu aja bala menyadi. Ditu Peter meri meri kitai peransang ngambika sida iya tadi tauka kitai tetap tan ati dalam pengarap kitai lebuh kitai kena perinsa ya. Ba kitai sehari tu bala menyadi dalam Jesus Kristus. Lalu jaku Peter nya endang patut nyadika peransang kitai. Ya. Iya nya tadi ngambika kitai tauka orang Kristian tadi, orang ti udah arap tadi kering tan natka pemerinsa iya. Ya. Peter madah ngagai kitai, iya menuntut kitai diau dalam tauka idup menyana nengah disiplin sereta ngintu pemeri Yahweh dalam diri kitai orang Kristian. Ngambika semua utai nya tadi nyadi nadai agi nyadika penekul pengarap kitai lebuh kitai besampi ngagai Tuhan. Nya bala menyadi peransang Peter ngagai kitai. Lalu kedua ba ayat 8 enggau 9 kitai ulih meda Peter deka ke sida iya tadi tauka kitai iya tadi mantaika chara idup ti baru. Chara idup ti baru iya nya ajar tentang pengerindu. Rindu ke pangan diri sereta nyambut pangan diri ya. Ba masyarakat kitai Iban ya nadai masalah utai tu bala menyadi laban bansa kitai bansa ti terkenal enggau pemaruh ati aaa peda kitai. Lalu kitai mega nadai ulih ngelarika diri bala menyadi ari pengawa kitai ti mut-mut ya. Kadang kitai mut-mut mantu pangan diri kitai ya. Nya alai Peter ngasuh kitai iya nya tadi badu agi mut-mut ngereja semua utai tu bala menyadi. Ketiga Peter ngasuh kitai tauka orang Kristian ti ngachir nya tadi. Iya nya tadi iya ngasuh kitai ngibun pemeri. Pemeri iya nya kurnia kena nulung pangan diri. Tiap iku kitai bisi diberi Tuhan uhh enggau bermacham pemeri iya ti enda sebaka. Iya nya tadi kena melah pangan diri. Tang nitihka pengasih ti udah diberi Tuhan ngagai kitai. Rom bagi 12 ayat 6 ngagai 10 ku iya. Enti kita bisi pemeri kena benabi, awakka ke kita benabi nitihka pemesai pengarap kita. Enti kita bisi pemeri mela orang, awakka kita mela orang. Enti kitai bisi pemeri ngajar orang, awakka kitai ngajar orang. Enti kitai bisi pemeri meransang orang, awakka kitai meransang orang. Enti kitai bisi pemeri ngenjuk ngagai orang, awakka kitai ngenjuk utai nya ngagai orang enggau ati ti ransing. Enti kitai bisi pemeri ngayanka pengasih ngagai orang, awakka kitai ngereja nya enggau ati ti gaga, ati ti lantang, rindu enggau pengabis ati, begedika penyai, bepegai teguh ba utai ti badas, rinduka pangan diri enggau ati ti angkun laban kita diri menyadi enggau pangan diri. Awakka kita berebut ngayanka basa ngagai pangan diri. Nya utai ti kedeka apa nama nya uhh ditulis ya tauka dipadah. Pemeri ti diberi Tuhan ngagai kitai. Ya. Lalu pemeri ti diberi Yahweh ke kitai nya tadi ukai kitai simpan dalam ati kitai, disimpan untuk guna kitai aja. Ya. Tang bala menyadi, diatu kitai deka apa nama nya pemeri ti diberi Tuhan nya tadi iya nya kena kitai mela orang bukai. Ya, dikena kitai mela orang bukai. Lalu semua utai nya tadi kitai ngayanka kitai nya tadi udah diau setubuh enggau Kristus, ya. Udah diau setubuh enggau Kristus lebuh kitai semua ngereja pengawa utai ti diasuh aaa peneka Yahweh nya tadi, ya. Laban pendiau kitai udah diubah, ya. Nya alai awakka pendiau kitai diperintah ulih Tuhan bala menyadi. Ukai diperintah ulih peneka kitai empu nya. Tuntutan aaa baka ni kitai deka ngibun pemeri kitai. Bala menyadi, apakah aplikasi iya ngagai kitai sehari tu? Kesatu, endang patut kitai nyikap diri ngena senjata Yahweh. Ngambika kitai tadi liat ati, kitai tan, kitai tegap di dalam pengarap kitai. Aplikasi ti kedua bala menyadi. Pemerinsa ti didetat kitai sehari tu ulih ngubah aku enggau nuan. Ngubah ari pikir, runding sereta ulah kitai. Lalu kitai deka manjung gaga ati sereta lantang jemah ila bala menyadi lebuh mulia Jesus Kristus dipandangka. Lalu aku deka mai kitai dua iti persoalan. Aku deka nikau ke kitai jaku tanya. Jaku tanya nya ngagai tanya ngagai aku empu, ngagai kitai semua. Bala menyadi ya. Ba ayat ti ketujuh kitai harus nekanka ayat tujuh nya. Pengujung semua utai nyau semak. Ingat ya, pengujung semua utai nyau semak. Kitai diatu udah diau ba pengujung tu dunya. Persoalan iya ngagai kitai, lontaran soalan ngagai kitai, ngagai nuan enggau aku. Apakah aku enggau nuan deka nerima pengeringat Yahweh baka zaman Noh lebuh Tuhan ngeluska mensia? Apakah kitai deka nerima pengeringat Yahweh baka zaman Noh dulu suba? Iya ngirumka ai bah, kitai harus ingat kitai udah diau ba pengujung dunya. Kedua. Tauka aku enggau nuan sehari tu patut nerima pendiau kitai ti udah diubah sereta nerima semua pemeri Yahweh enggau disiplin ti datai ari Yahweh lalu ngena pemeri nya Yahweh nya tadi kena kitai mela orang bukai. Bala menyadi semina kita empu aja nemu nama saut nya. Lalu udah tu lagi kitai berunding ke nya. Apakah kitai deka nerima pengeringat baka zaman Noh lus ngena ai bah tauka kitai patut nerima pendiau kitai ti baru laban kitai pechaya lebuh maya hari penatai Tuhan Jesus lebuh mulia dipandangka kitai mega deka nerima mahkota kemuliaan Tuhan nya. Aram kitai besampi. Semua puji basa semina ba nuan siku aja Jesus Kristus. Terima kasih ka manah nuan Tuhan Jesus ke pagi tu. Nuan ti udah memimpin, nuan udah ngiring nembiak nuan tu bejaku Tuhan Jesus ngambika semua penemu dalam nya tadi datai ari nuan Tuhan Jesus dikena kami uhh nyadika pemakai roh kami ke pagi tu. Terima kasih Tuhan berkat ke kami Tuhan ngena jaku tu Tuhan ngambika kami suran ingat penatai nuan nyau semak Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan di dalam nama Jesus Kristus kitai semua dau besampi. Amen. Sama-sama kitai macha batang pengarap. Kami arap ke Yahweh ti Petara siko aja ti Apai ti Melu Kuasa ti ngaga serega enggau bumi, enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siko aja, Jesus Kristus Anak Tunggal Yahweh ti endang sama bisi enggau Yahweh kenyau ari mulia Iya kelia. Yahweh ti datai ari Yahweh, Penampak ti datai ari Penampak. Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Yahweh kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak. Sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beresuran ke sida nabi. Kami arap ka siti eklisia aja ti kudus ti kutelika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu lalu meri terima kasih ke semua pemanah Yahweh ke kitai sepemanjai minggu tu. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka semua sampi kami ti anak Nuan, ti dipinta kami enggau penuh pengarap. Kami beterima kasih ke Nuan ti udah meri pengelantang sereta pengerai, lalu enggau pengasih Nuan dalam pengidup kami. Nuan udah meri kami seput ti baru baka ke pagi tu, lalu kami terus beterima kasih ke semua pemanah enggau berekat ti datai semina ari Nuan. Kami mega beterima kasih ngagai jaku nuan ti mai pengidup sereta manchar ba ruang bilik kami sereta orang bukai mega ti udah dibai Elrida Numpat baka ke pagi tu. Kami minta enggau pengasih nuan awakka jaku nuan nya terus nyadika tenggau nyadika lalau dalam pengidup kami. Awakka kami ti arap sereta betuai ke dalam nama nuan Tuhan Yesus Kristus jaku nuan nya terus nyadika chuan ti selalu ngajar sereta nyikap Kami dalam semua pengawa ti dikereja kami, ngerara kami sereta meransang kami enggau diri sama diri terus taluk dalam pengasih, pengerindu lalu enggau pengelikun ti semina datai ari Nuan aja. Awakka Roh Kudus ti udah diberi Nuan ke kami terus ngiring lalu ngelindung kami ari pengingin dagin kami, pengingin dunya ti tau mai kami limpang sereta lindung kami ari kuasa pemetang. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Keringka semua bishop ba semua diosis ba negara sereta ba semua dunya tu. Semua ketuai eklisia ti udah dipilih Nuan, ke seruran betuai ke Tuhan Yesus Kristus aja, kami besampika ketuai ministri Iban ba Semenanjung tu, ti diuluka Reverend John Layang, Reverend Iban Arang, semua pemela ti bukai, ministri gerempung lelaki, gerempung indu, raban genera sekula minggu, raban puji enggau sembah, sereta semua raban eklisia ministri jaku Iban ba Semenanjung tu. Awakka kami terus begempuru, begempung dalam pemendar ti semina datai ari Nuan begulai sampal dalam pengerindu Nuan lalu mandangka mulia Nuan ba dini-dini alai endur kami udah diletakka Nuan. Kami mega besampika bala menyadi kami ti bisi enggau kami besembiang sechara online baka pagi tu raban Gereja Saint Mary Cathedral, SAC Jalai Pahang, Mentakap Anglican Centre, Port Dickson Anglican Centre, Negeri Sembilan, Saint Peter Kulai, Johor, Saint David Church, Sungai Udang, Melaka, New Life Church, Arau Perlis, Saint Joseph Kemaman, Terengganu sereta raban alumni gerija ba sebarang endur sida diau. Kami besampi minta nuan Tuhan awakka pengasih sereta pengidup kami ke nuan nadai tendur lalu kami terus kering dalam pengarap kami ke nuan siku aja. Taja pan kami bedau ulih begempuru ba rumah nuan baka ke diatu. Tuhan ulih pengasih nuan ningaka sembiang kami. Beri penemu dalam pengelandik sereta ati ti liat ke semua sida ke megai kuasa lalu iring ngena Roh Kudus nuan awakka negara sereta menua kami tu terus diau dalam pengelikun. Ke pagi tu kami terus besampika ngagai Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri, semua bala menteri kabinet, Kepala Menteri enggau Menteri Besai, semua ketuai opis perintah enggau swasta. Awakka semua orang ti udah dipilih tu seruran ngereja pengawa ti enda bechiping sereta nadai bebagi ati kelebih agi ngagai bansa sereta pengarap kami ti nyadi minoriti ba menua Malaysia tu. Besampi mega ke nengeri kami enggau semua menua bukai awakka semampai dalam perintah sereta pengasih nuan terus diperintah ngena jalai pengelurus sereta pemendar. Awakka semua mensia tau bebasa. Ke diri sama diri lalu ngereja semua utai ti pulai ke penguntung sereta pengelikun ti meruan belama iya. Besampi awakka menua kami mansang ngagai ari segi ekonomi, infrastruktur ngagai tikas ke tinggi agi bulih pengelantang ti meruan ti nitihka jalai sereta penau ti datai ari nuan aja Tuhan. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Beri meh berekat Nuan ke semua kami, ruang bilik kami, pangan kami sereta orang ti diau semak enggau kami. Awakka kami tau nyadika garam enggau penampak. Ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri lalu rindu ke diri sama diri baka Kristus ti udah rinduka kami. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Tuhan Yesus Kristus, Nuan ti diutur sereta ulih ngeraika semua pemedis enggau meri penyuman ti meruan ke kami, baik pemedis fizikal, tubuh sereta rohani kami. Nya alai, baka ke pagi tu kami besampi minta Nuan Tuhan Yesus meri meh pengelantang lalu gerai ke bala menyadi kami dalam Kristus. Nadai ngira dini alai endur sida semua diau ti benung ngenatka penyakit ba tubuh, ati enggau roh sida. Kami nyerahka Mester Gerawat, Mester Geriel Umam, Mester David Chong, Mester Kelvin, Mester Rino Sebilik, Mester Ngumbang, Mester Luin, Madam Duri, Madam Mau Bedau, Miss Hanati Sekia sereta bala gerija kami ti bisi sakit tauka enda lantang baka ke sehari tu. Kami besampi dalam nama Tuhan Yesus semua sida tu deka digerai ke magang. Awakka mulia Nuan terus dipandangka. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Kami mega terus besampi minta pengasih Nuan Tuhan Yesus dingaka semua sampai kami tu. Kasih ke kami enggau ati ti pemaruh-baruh, kami minta Nuan Tuhan Yesus nganchur sereta ngemunaska igi penyakit coronavirus ti terus ngelekai ba dunya tu sereta negara kami tu. Gerai ke menua kami tu Tuhan, awakka kuasa Nuan terus diayanka Nuan lalu meri pemaik ke kami, kering sereta berekat ke semua orang ti benung betungkus lumus ngemutuska rangkaian igi penyakit tu. Tuhan, ulih pengasih Nuan dingaka sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau Gereja Saint Mary enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Aram kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Laban Yahweh rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya Jesus Kristus ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suah pengidup ti meruan belama iya. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tak ngintu pesan Yahweh, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri dalam peragam dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat nesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami, ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Yahweh ti Pemadu Bekuasa ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa. Kasihka kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai. Netap lalu ngeringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan, oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Di nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi nuan magang, semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk nuan. Sampi Tuhan Jesus. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, Nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh Perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah, enggau kuasa, enggau mulia, datai ka belama-lama iya. Amen. Nyadi kitai datai ba pengujung servis kitai ke pagi tu. Sebedau nya meri terima kasih ngagai Larry Don Umpat ti mai jaku Tuhan ngagai kitai awak kitai ulih nangkap ka apa peneka Tuhan dalam nengah jaku ti dibai iya ari satu 1 Peter bab 4 ayat 1 ngagai 11 nya tadi ya. Nama mesej Peter ngagai kitai baka ke pagi tu. Mesej Peter nya mesej Tuhan ngagai kitai ya. Kitai ulih nangkap kitai awak kitai ulih nangkap lalu apply mesej nya, apply jaku nya ngagai pengidup harian kitai. Awak kitai diau tetap teguh walaupun dalam kitai dalam pemerinsa ya. Jadi eh, terima kasih Larry dan Umpat. Lalu uh, uh, mega uh, ukai jaku padah tang meri terima kasih ya thank you uh, ngagai semua bala raban gereja eh, ti taluk ti committed ti konsisten uh, meri uh, pemeri uh, pledge uh, ataupun servis-servis pemeri ngena online ya. Kitai besyukur laban kita uh, raban gereja uh, ti uh, taluk ti uh, iman sida ya iman kita ti uh, uh, respon iman kita dalam pemeri nya lalu uh, pemeri kita uh, oh, kitai uh, ngagih ke pemeri kita nya ngagai orang ti perlu ya orang ti perlu dibantu kitai ya taja pun gereja kitai nadai uh, bejalai ataupun da, ngusung orang tiap-tiap orang tang kitai ngena nya. Bisi kitai mantu bala gereja kitai ti memerluka iya. Pia mega bisi kitai meri gereja bukai uhh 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 NGOs bukai ari gereja bukai ti ngenyalaika pengawa sida mai uhh meri distribute pemakai ngagai orang bukai ya. Jadi uhh pemeri kita nya siti ari uhh ko orang berekat uhh kena kita merekat orang bukai ya. Terima kasih ngagai kita lalu arap kita terus konsisten uhh meri pledge kita meri uhh pemeri hari minggu kita secara online ya. Tuhan memberkati kita semua ya. Terima kasih. Lalu kena pengujung ya aram kita nerima berkat sertai ari Tuhan ya. Yahweh ti Triniti ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu. Ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berekat Yahweh ti Penuh Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kitai, meruan enggau kitai bari-hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuai ke Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Aram kitai muji ngemesai ke Tuhan enggau sampi ke Tuhan ngena lagu puji enggau sembah.